ubabuyile ecaweni licawa yenza wena ukuba khange uye ecaweni. Ngoyena mntu esiyenzele yena licawa yabantu abangacawiyo iyaqala. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini. Ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi. Ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Mandithi bathile ndibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukele nikuzo. Bazalwane, ndibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimamele nikuzo. Siyalamkela kwesi sanamhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke ndimsihle Bonani, andiyabededwa njenganalo mkhonzi. Babo, masibulise kumama, utata, ubhuti, nakosisi, oontangandini, nakuye wonke ke umntu osibukele ngale njikalanga yanamhlanje ngelihle lovukelo wethu Kristu. Igama lam ndingu-Anele wakamnguni, sithemba ukuthi sohlala sonke ide ibe lele xesha lethu lokuphuma. Ewe ke tata, masikhawuleze ke bazalwane sivule inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Bawo wethu osezulwini, yise wenkosi yethu uYesu Kristu, siza phambi kobuso bakho ekhweni Thixo wethu oyingcwele. Sinombulelo Thixo ukuba ube nguThixo kuthi kwade kwanamhlanje. Thixo wethu onamandla, sinombulelo ke Thixo yokuba usezaba nguThixo wethu kanaphakade. Abanye bethu Thixo wethu oyingcwele abafikelanga kwesi sigaba esikuso thina. Ngako oko Thixo sithi enkosi bawo ngobubele bakho. Abanye bethu Thixo wethu oyingcwele balele ngandletyanyana Thixo wethu ezibhedlele. Thina Thixo sisakwazi ukuma phambi kobuso bakho sithi enkosi ngoba nguThixo wethu. Nkosi yethu enamandla, abanye bethu bamamele okanye abanye bethu abakwazi nokumamela ngenxa yokuba Thixo wethu oyingcwele ukuxakeka kobomi babangela bangabi nayo nento yokudla Thixo wethu enamandla. Kodwa thina sima phambi kwabantu bakho namhlanje, ikhona ivumba esikhe salinukisa ngeempumlo zethu phambi kokuba sidle ukudla. Ngako oko Thixo wethu oyingcwele, thina sime kule ndawo Thixo sithi enkosi ngokuba usasikhusele Thixo wethu onamandla. Kodwa ke Thixo wethu ekubuleleni kwethu Thixo wethu onamandla, sicela nokuba Thixo singacingi into yokuba siphucukile kunabantu abangayibonanga ngale ndlela esiyibone ngayo inyhweba yakho Thixo wethu oyingcwele. Ngoba Thixo akho amathuba apho sakubabalwa nguwe Thixo nangezinto ezincikane Thixo wethu simile mpiko Thixo wethu onamandla. Umntu ongenayo into endinayo Thixo ndimjongele ezantsi Thixo wethu onamandla. Ngoko Thixo kwangoku usasinika izinto ezincinci Thixo wethu, sicela usiphe ukuthobeka Thixo wethu onamandla. Ngoba Nkosi siqinisekile into yokuba ngenxa yothando lwakho kukho amathuba akuyawuze usithi jize ngezinto ezinkulu. Futhi xa kunjalo Thixo wethu singalibali apho usuka khona kunye nathi Thixo wethu oyingcwele. Sikuthandaza unguThixo sikwezi ndawo sikuzo. Ngamanye amaxesha Thixo wethu sisokola singakwazi ukuphuma Thixo wethu kwiindawo esikuzo, kodwa Thixo sikuthandaza sikubona phambili apho unosibeka khona Thixo wethu oyingcwele. Sikuthandaza Thixo sibone into yokuba wena unamandla okukhulula amakhaya ethu Thixo wethu oyingcwele. Sikuthandaza kubuhlungu entliziyweni into yokuba ngoku akulungi, kodwa Thixo ngenxa yokukholelwa kuwe sibone into yokuba wena uyakusilungiselela isithebe phambi kwababandezeli.
Thixo wethu oyingcwele. Yiloo nto ke Thixo sithi kwakuba kubi Thixo wethu onamandla, kwakuba lixesha lokuba uhayi Thixo wethu okanye ukunqandeka kwabantwana Thixo wethu esingabo nabezemva kwethu Thixo wethu oyingcwele kungasabonakali Thixo wethu, ngexesha apho abazali bemane behlamba izandla Thixo wethu oyingcwele sithandaza kuloo ndawo kanye Thixo wethu oyingcwele sisithi Thixo sicela amandla akho Thixo wethu abe nokwehla Thixo wethu oyingcwele, ngoba umhla nezolo Thixo wethu simane sibona ukwenakala kwehlabathi, kodwa ekonakaleni kwehlabathi Thixo wethu usasigcinile singabanye Thixo wethu oyingcwele. Ngako oko Thixo wethu sisacela ukugcinwa nguwe Thixo wethu. Kunjalo nje Thixo sicela into yokuba lingaphucuki ilizwi lakho ezindlebeni zethu Thixo wethu onamandla, ngoba Thixo ukuphucuka kwelizwi lakho ezindlebeni Thixo kuphucuka kwesazela Thixo wethu, side senze izinto ezimanyumnyezi phambi kwabantu bakho Thixo wethu oyingcwele, ngokuba singabantu Thixo wethu ingangathi asisazi into yokuba umntu kumele abe neentloni Thixo wethu oyingcwele. Ngoku Thixo siphila kwilizwe apho kunqabe iintloni Thixo wethu oyingcwele, ingangathi umntwana kunjalo nje nomntu omdala Thixo akasaboni into yokuba mayibe ngomphi ohlonipha omphi Thixo wethu onamandla. Abantu abadala Thixo wethu abantwana bababona njengeentanga zabo Thixo wethu, ze nabantwana Thixo wethu babona abantu abadala njengeentanga zabo Thixo wethu. Loo nto ibangele sibe sisizwe siswele imbeko Thixo wethu onamandla. Ngoko ke Thixo sicela into yokuba Thixo kuze kuthi qwenge emehlweni Thixo wethu sibone okulungileyo nokungalunganga Thixo wethu onamandla, sibone Thixo okulihlazo Thixo wethu nokukwazi ukuquma ikhaya Thixo wethu onamandla, ngoba Thixo amakhaya ethu sekungena noba ngubani Thixo wethu, kuba thina sibangele into yokuba noba yintoni ingavumeleka Thixo wethu oyingcwele. Sicela wena ke Thixo into yokuba elizweni Thixo eliswela imbeko Thixo wethu, noko Thixo wethu makubekho noba lisuntswana Thixo limane likwazi ukunqanda, limane lisithi akwenjenjwe phakathi kwabantu Thixo wethu oyingcwele, okanye akwenjenjwe kwabanye abantu Thixo wethu, ngoba umntu angazibona emkhulu namhlanje Thixo wethu oyingcwele, kodwa isiXhosa sithi ivili lona liyajikeleza Thixo wethu onamandla. Ngomso izawuba lelakho ithuba Thixo wethu kwebabugqweba bunyathelo omnye umntu kubo Thixo wethu oyingcwele. Ngoko sithandazela isazela Thixo wethu oyingcwele, sithandazela into yokuba Thixo sikwazi ukuhlalisana Thixo nabantu phakathi kwethu Thixo wethu oyingcwele, aze athi umntu obekiweyo nguThixo endaweni ephezulu amazi into yokuba nomnye umntu ngenye imini uThixo uya kumnyusa ambeke phezulu. Loo nto Thixo wethu isibangele sikwazi into yokuba wena unguThixo wethu sonke Thixo wethu onamandla. Ngoko ke Thixo sicela into yokuba xa sivula le nkonzo Thixo wethu ilizwi lakho selivakale kumntu wonke Thixo wethu oyingcwele, ngokuba ukufika kwelizwi lakho entliziyweni lamntu ngamnye Thixo wethu ukubonakala kobukhulu bakho kuyavela Thixo wethu. Mhlawumbi nokulunga kwelizwe kungancedakala ukuba abantu banokubuyela kuwe. Sikuthembile ke Thixo into yokuba unguThixo wethu, kunjalo nje izicelo zethu Thixo wethu nobukhoboka bethu yabazi Thixo wethu oyingcwele, kunjalo nje siqinisekile Thixo into yokuba ngexesha elifanelekileyo imithandazo yethu wena uya kuyiva, ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Baba wethu osezulwini, mandiphathwe ngumncwele igama lakho, ubungani bakho mabufike endaweni yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa
Ukuba ke usandela ukusijoyina, siyakwamukela kwesi sanamhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo. Usandula ukusijoyina-ke sibuya emthandazweni, kusho ukuthi-ke ungene kakuhle xa sizawubiza umnikelo. Ngelishwa-ke bazalwane, uTata uPikoko akekho-ke, akekho uTata uPikoko uzawusicelela kakuhle. Bawo ucela kamnandi. Ucela kamnandi. Ucela kamnandi. Unayo nevesi yokucela umnikelo latata. Ngoko-ke ngenxa yokuba thina tata asinavesi okanye asinazo izangotshe zikatata uPikoko. Siyanicela nje bazalwane. Uba nombonile mani uba uPikoko okanye bama fanele uba bazobe sebembonile kanene. Uyokolula isandla komnye umkhonzi bawo obekwe ebufundiseni. Uyokolula ngapha kucendana. Sithemba ukuthi basebenze kakuhle apho kule ndawo bebekuyo mani. Sithembe ke into yoba tata uPikoko apho kuloo ndawo kuyo umcelile bawo umnikelo. Umnikelo ke bazalwane ume ngolu hlobo. Ukuba awukamcofi usubscribe, sicela ucofe usubscribe. Ukuba ke somcofile usubscribe, sicela ungalibali ucofa ulike. Uba somcofile ulike, enkosi bazalwane. Ungalibali ucofa ushare. Uba ke uyaqala usubscribe awukayicofi la notification bell, sicele ucofe i-notification bell ukwenzela ikuxelele into yokuba ngoku icawa yabantu abangacawiyo iseyiqalile okanye izawuqala emzuzweni othile. Okunye ke okubalulekileyo uzothi xa uhamba ezindaweni zakho umane uthi nyenge phaa into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqala rhoqo ngecawa ngentsimbi yesihlanu apha kwi-YouTube. Iphethwe ke okanye iqhutywa ndim Sihle ndihamba ke nalo tata wanini nokamkhulu. Bawo mani, le nto yakho yezi ndawo zaba bantu kakuhle ngokusho mhlawumbi xa uthunyiwe phaa ekhaya, xa uyilizile kuthiwa ubuhambe iindawo zakho. Iindawo zabo abantu zivumeleke. Bawo sibukelwa nangabazali bawo. Sibukelwa nangabazali. Abazali bayayiliza bawo. Kodwa bawo omzali xa eye phaa kwatata ubani okanye kwamabali asiyo indawo efuna uvuye leyo. Mama, ingathi uza nenye xa iye katata ubani okanye kaye kamama ubani. Hayi Indawo efuna nguye leyo. hayi bawo hamba andukuyeke bawo ingathi uzawuvela nezinye xa umama esiya katata ubani. Hayi bawo. Hayi bawo sizayoma ngoba sigamadele sibukele abazali basilindele. Bawo sicela abazali basilinde kule ncwadi kaYeremiya sahluko 23 sawuqala kulaa vesi ya24 24 nezinye ke iivesi ezilandelayo kuYeremiya chapter 23 verse 24. Emveni kwale ingoma.
Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi yomprofethi uYeremiya ngesahluko sama-23. Sawuqala ke kwivesi yama-24 phantsi kwesihloko esithi ukukhalimela abaprofethi abaxokayo. uYeremiya chapter 23, siqale kuverse 24 phantsi kwesihloko esithi ukukhalimela abaprofethi abaxokayo. Ifundeka ke ngolu hlobo. Wosithela na umntu ezintsithelweni, ingamboni na, utsho uYehova. Andizalise amazulu nehlabathi namna, utsho uYehova. Ndikuvile abakuthethayo abaprofethi, abaprofetha ubuxoki igama lam, besithi ndiphuphile, ndiphuphile. Kodwa kube nini na kuyile nto entliziyweni yabaprofethi abaprofetha ubuxoki, abaprofethi benkohliso yentliziyo yabo? Bacinga ngokulibazisa na abantu bam, balilibale igama lam ngamaphupha abo, abawalawulayo elowo kummelwane wakhe, njengoko ooyise balilibalayo igama lam ngoBhahali? Umprofethi onephupha makalawule iphupha, onelizwi lam makathethe ilizwi lam enyanisile. Yintoni na enomququ nengqolowa, utsho uYehova? Alinjengomlilo na ilizwi lam, utsho uYehova, nanjengesando esihlekeza ingxondorha? Lilizwi lenkosi eli elive ubumnyama bubaleke. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu ngoku nangona phakade. Amen. Amen. Siyakuvuma
Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Bawo, siza kuwe ke. Kula vesi babo amashumi 29 alinjengomlilo na ilizwi lam, linjengehamire na eyaphula ilitye lenyengane. Lowo ngumlomo kandikhoyo. Awu, Nkosi yami. Babo sincokole nje ngale ndawo okugqiba sigoduke. Ngulo mprofeti lona ubizwe emncinci, Ewe tata. athi xa ebizwa nguThixo athi, hayi man, awunokwazi ukundithwalisa uxanduva olungaka Nkosi yami. kuba ndisemncinci mna. Ndakwazi fondini ungekabunjwa, Hey, baba. kodwa emveni ba elamkela ubizo lwakhe, Ewe bawo. emveni bana ewuthathile umsebenzi kaThixo, wangumprofeti noko omkhulu phakathi kwabanye abaprofeti. Ewe bawo. Uprofeta ke kumadoda alaziyo ilizwi likaThixo. Uprofeta kwisizwe esilaziyo okanye esimbonileyo uThixo ehamba naso endleleni. Kodwa ngenxa yokuthi inde indlela, Ewe bawo. basuke aba bantu kwiminqophiso abayenzileyo noThixo Awu, Nkosi yami. bagwilike kuyo. Ababetha uThixo. Kufuneka kulandwe umntu azokuma phambi kwaba bantu, Awu, Nkosi yami. athethe naba bantu. Lo mzalwane ke uncokola phakathi kwaba bantu kwinto ebabonisa ithemba Awu, Nkosi yami. ukubana likhona ngomso. Ebabonakalisa okanye ebaxelela ngobulungisa kwakunye nenceba kaThixo. Ewe bawo. Simane simva ethetha esithi, utsho uYehova. Awu, Nkosi yami. Simane simva encokola xa eprofeta ebaxelela aba bantu izinto ezithethwayo, kodwa athi xa egqiba okanye kwalapha phakathi ekuthetheni kwakhe abanento emane isithi, lowo ngumlomo kandikhoyo, Nkosi yami. efuna ukubabonakalisa ukuthi le nto ndiyithethayo mna ayisuki kum, kodwa ukhona lowo undithumileyo unamandla ukogqitha abanye abantu. Ewe Nkosi yami. Simva ngoku ezama ukuncokola okanye ezama ukulumkisa esi sizwe phakathi kwabaprofeti bobuxoki nabaprofeti benyaniso, ngoba bakhona abantu abathethayo kuba bekwazi ukuthetha. Kakade mos ukuba uyakhangela phaya eyiphutha, babekhona abantu abakwazi ukuphosa Awu, Nkosi yami. inyoka, intonga ijike ibe yinyoka. Ewe bawo. Kodwa ekaThixo yona into isuke ibe nomahluko. Ewe Nkosi yami. Nalapha ke ngoku into umprofeti
kaThixo akwaziyo ukuyithetha, Ewe babo, nalo wobuxoki uyakwazi ukuyithetha. ukuyithetha. Nkosi yam. Kodwa into umhlambi egubungelayo yile ithi, alinje ngomlilo na ilizwi lam, linje ngehamile na eyaphula ilitye Nkosi yam. lenyengane. Siyawazi mos umlilo lo ukuba, okanye mandiqala apha, Ewe babo. umhlawumbi ukuba eyiphutha uMoses wayengadibananga Ewe babo. nomlilo, umhlawumbi phaya kwaMidiane Ewe tata. wayengangesoze akwazi ukuthetha nabantu Nkosi yam. bakaThixo. Umhlawumbi babekhona abantu abakuthi bafike besithi, uthi uThixo Bawo. masizokunikhulula ngoku. Kodwa basuke baphanze ngoba into yabo ayidibenanga namlilo. Nkosi yam. Bantwana bahle bedinga athi omnye umbhali, bantwana bahle, umlilo wasuka wangena ngaphakathi kum, wandishushubeza, andakwazi ukuthula ngoba ilizwi likaThixo linjengomlilo xa lifikile kuwe. Bantwana bahle bedinga lifika umhlawumbi nokuba ubungafuni ukuthetha. Bantwana bahle bedinga ukwazi ukuphimisela ngoba intshisakalelo engaphakathi kuwe ithi kubana sukuvela uthule, sukuvela ubone okanye uyeke kusonakala. Bantwana bahle bedinga into ezanya ukuthethwa apha. Bantwana bahle bedinga umhlawumbi ilizwi likaThixo lomzalwane okanye lomfo elifanelekisa nehamire ekwazi ukuqhekeza ilitye lenyengane. Bantwana bahle bedinga, ngoba siyalazi ilitye lenyengane mosi yinto eqinileyo. Bantwana bahle bedinga nokuba umhlawumbi, bantwana bahle bedinga kubethwa ibheki ezilalini phayana emangcwabeni kwakufika kwilitye elithile. Bantwana bahle bedinga bathi abazalwane okanye bathi abantu bokuhlala xa bewufika kweli litye belifanisa nelitye lenyengane. Bantwana bahle bedinga abantu bayatyhafa endleleni. Bantwana bahle bedinga ngoba bayayazi ukuthi soze bakwazi ukugqithela ngapha, kodwa ilizwi likaThixo lona liyakwazi ukuthi liqhekeze. Bantwana bahle bedinga ilitye lenyengane ngoba eyona mandate siyinikiweyo. Bantwana bahle bedinga ukuthi sidilize. Bantwana bahle bedinga sinyothule. Bantwana bahle bedinga emveni bana kudiliziwe, kunyothuliwe, kusuke kwakhiwe, kutyalwe. Bantwana bahle bedinga soze ke sityale. Bantwana bahle bedinga soze sakhe singaqalanga saqhekeza ilitye lenyengane. Bantwana bahle bedinga umhlawumbi ngamanye amathuba ezintliziyweni zethu kugcwele ukhula. Bantwana bahle bedinga asikwazi nokuthi sithathe igaba eli sigereshe. Bantwana bahle bedinga kulunge eyona nto ekufanele ukuthi siyenzile kusuke kulayite kutshe. Bantwana bahle bedinga emveni bana kutshile. Bantwana bahle bedinga kusuke kunethe imvula. Bantwana bahle bedinga emveni bana kunethe imvula, khangela xa ubona apho into okanye into ehlaza ezokuphuma apho. Bantwana bahle bedinga umhlawumbi ilizwi likaThixo kufuneka qala litshise. Bantwana bahle bedinga imeko ebesikuthi sijongene nazo. Bantwana bahle bedinga umhlawumbi ilizwi likaThixo kufuneka qala libe yihamire ebomini bethu kwenzela ukuthi kuqhekeke ilitye lenyengane. Bantwana bahle bedinga umhlawumbi nathi xithi xa sisakha sakhe kwilitye lenyengane. Bantwana bahle bedinga umhlawumbi ithi building yethu seyiphezulu ibonakala idilika ngoba siyibeke phezu kwesiseko
isitheko esingesiso babathi badinga kodwa namhlanje into esizokuyixelelwa okanye umhlawumbi into esizama ukuyithatha ilena babathi badinga ufuneka kuqala uqhekeziwe ilike babathi badinga nifikeze inhliziyweni zethu babathi badinga sezinezinto babathi badinga umhlawumbi ebesikhuliswe ngazo iminyaka ngeminyaka umhlawumbi zikhona imfundiso babathi badinga ebesikade babathi badinga sizibeka ezinhliziyweni zethu nasengqondweni zethu kodwa namhlanje uthi lo mzalwane babathi badinga ilizwi likaThixo lilo elikwazi ukuqhekeza elikwazi ukuqhekeza inhliziyo ezinjalo elikwazi ukuqhekeza imiphefumulo enjalo elikwazi ukuqhekeza imeko ezinjalo elikwazi ukuqhekeza umhlawumbi babathi badinga ifamily zethu babathi badinga ebezikade ziqinile umhlawumbi enkohlakaleni umhlawumbi kwizinto umhlawumbi kwikhesi zefamily zethu kodwa lifike ilizwi likaThixo lona elinjengomlilo babathi badinga lifike ilizwi likaThixo babathi badinga umhlawumbi babathi badinga umhlawumbi ifamily yakho ibingakholelwa nakulo Thixo wakho kodwa namhlanje babathi badinga ilizwi lakho okanye ilizwi likaThixo xa lifikile empilweni lakho alizukwazi okanye babathi badinga liza kutshisa ngaphakathi babathi badinga umphakamise uThixo babathi badinga umphakamise uYesu njengenkosi nomsindisi kuba kufanele ukuthi enjenjalo okanye babathi badinga kufanele ukuthi kube njalo ukuthetha babathi badinga ngoba utsho uYehova utsho uYehova eyona nto babathi badinga ebangela ukuthi umhlawumbi babathi badinga ubuprofethi bobuxoki nabaprofethi bukaThixo bohluke umhlawumbi eyona nto nje incinane okanye eyohlulayo phakathi kwabaprofethi ukubana kutsho uYehova babathi badinga umhlawumbi awunokwazi ukuyicacisa into oyithunywa nguThixo babathi badinga umhlawumbi awunokwazi ukuyipenta ibenke into ethethwa nguThixo umhlawumbi awunokwazi ukuyidecorata babathi badinga wenzela ukuthi izofaka okanye izofita ifanele abantu akuthume kuyo uYehova babathi badinga kodwa eyona nto izokohlula kulena babathi badinga uzuvele uthi utsho uYehova ekungakholelekeni kwakho mhlawumbi kwizinto ozomane uzithetha umhlawumbi uzomane uthi babathi badinga ndiphuphe oku babathi badinga athi bana umuntu wena wohluke njani kulaba bantu baphuphayo babathi badinga kodwa wena uzuvele uthi utsho uYehova anisikelele ke uThixo nithamsanqanise anibabala uThixo abo anigcine uThixo nina namakhaya enu ngoKristu Nkosi yethu amen.
uthi alinjengomlilo na ilizwi lam, utsho uYehova, na nje ngesando esiqhekeza ingqondorha. Bazalwane, sikwincwadi kaYeremiya chapter 23 verse 29. Kukhalinyelwa ke abaprofeti abaxokayo. Kubawo ndiyacinga into yokuba benako ukuyibalisa ingxaki lomzalwane awayekulo. Ngoku xa ndijonge apha ingangathi abaprofeti bakhalinyelwayo apha baninzi kakhulu. Ungangade mhlawumbi out of 10 okanye out of 20 kuye yedwa umprofeti kaThixo lo. Okanye abanye bakhona kodwa bagutyungelwe ngaba baninzi baxokayo. Ngoku lo mfo ulwa ezama ukuveza into yokuba nokuba ngaba baninzi kodwa aninako ukugqitha umlilo kaYehova. Nke wayicacisa ke bawo into yokuba into kaThixo kanye into enelizwi kaThixo yathanda ukusondela emlilweni, ukwenzela kuzovela into yokuba inobuthixo le nto. Into engenabo ubuthixo itshabalale okanye itshe ingqungqe ngenxa yomlilo welizwi likaThixo. Khawulezi ke bawo ndizame ukujonga into yokuba mhlawumbi ngokwale yam ingcingane, nokuba incinci ke mhlawumbi, kodwa xa ndiyithatha ndizama ukuyisondeza kuthi, andinguye yena umprofeti kodwa ndicinga into yokuba umprofeti lona okanye ukuba ngumprofeti oku iba yinto oyiphiweyo nguThixo, okanye into oyinikiweyo esandleni nguThixo yaba yeyakho ncakasana. Kunjalo nje engekho omnye umntu onokuyithatha le nto ngoba uyiphiwe nguThixo. Ngenxa ke yokuba ndingabuqondi ncam ubuprofeti babuthetha ukuthini, kodwa ndinako ukuzibona izinto abantu abaziphiweyo nguThixo, kunjalo nje zingathathwa mntu kwabo bantu. Sidla ngoba bona abantu abaphiweyo nguThixo besenza izinto zabo, kunjalo nje kucaca into yokuba nabantu babukele okanye nabantu bamamele. Uthi xa usondela kulo mntu ufumaniseke into yokuba unuka qhu butywala, kodwa into ayiphiwe nguThixo ayiqutheki. Ngoko ingangathi uvezwa loo nto apha into yokuba bangakhona abantu abazenza ingathi banayo into abayinikwe nguThixo, kodwa ukuba inikwe wena into kaThixo inikwe wena. Siphila mhlawumbi bawo kwixesha apho uThixo xa ekunike into abantu basondele ngoba bafuna ukubona okanye bafuna ukuva ilizwi likaThixo. Ngamanye amaxesha bawo abayazi nokuba bafuna uva ilizwi likaThixo, kodwa amandla kaThixo ayakubasondeza kwesi sipho sikaThixo. Kubekho ke bawo apha ekuqaleni kwabantu aba babukeleyo ababonayo into yokuba ingangathi laa nto yenziwa ngubani
imphathela abantu abaninzi. Ilishwa lethu lelokuba izinto esizenzayo ngexesha zincamathelene kwakunye nemali, kunjalo nje zincamathelene kwakunye nokuthandwa ngabantu. Kubekho abantu abathanda imali, kubekho nabantu abathanda ukuthandwa ngabantu. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba bavile into yokuba ubani okanye umprofethi othile udla ngothetha kanje, abantu basondele babheke kwelabo icala, bathethe laa nto bebeyive ithethwa ngaphaya, kunjalo nje bade balungise nendlela abathetha ngayo ukwenzele bavakale njengalaa mntu ebebemve eyithetha. Basondela abantu, bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yokuba into kaThixo inayo into ebanomtsalane, kanti balandela into engeyiyo. Bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yokuba bawungunabantu abafuni into yokuba abantu basuke kubo, ufike besenza ezinye izinto ukwenzela abantu bangayiboni into yokuba le nto bayibe ekoneni ethile. Bantwana bahle bakaThixo, bakhangela into yokuba omnye umprofethi kwela cala ingangathi usebenzisa amanzi, ubabone bethatha amanzi bewasebenzisa kule kona yabo, baphinde bahambe bokroba, babone omnye ingangathi unamaphupha okanye ulawula amaphupha, bamamele into yokuba ingangathi abantu baneengxaki ezinje ezifanayo, bahambe bokuthetha izinto ezikoneni zabo ukwenzela into yokuba abantu bangasuki kubo, balibale into yokuba owona msebenzi ebekumele uyenziwa kukunceda abantu bakaThixo, kodwa bona basebenzela into yokuba bafumane inzuzo, kunjalo nje bafumane ukuthandwa lihlabathi. Bantwana bahle bakaThixo, baze babe nayo nendlela yokuba bazithengise ebantwini. Bantwana bahle bakaThixo, into yokuba yiza kweli lam icala, ubone ngamanye amaxesha kukho neepowusta ezinkulu ukwagqitheza abanye ngokuba bayiqhelile into yokuba abantu mababathengisele izinto, abantu bangabheki kwenye indawo, abanye abantu bangazikhangeleli into yokuba uThixo kweliphi icala. Hayi, izani ngapha ngoba uncedo lufumaneka kweli cala. Bantwana bahle bakaThixo, baba abantu abathunywe nguThixo behleli kwela cala besenza umsebenzi ngendlela uThixo abaxelela bona, bade balibale nokufaka into yokuba iTikTok kumele simsebenzise ngexesha elithile. Bantwana bahle bakaThixo, libe icala labantu abanayo imarketing nabanayo ifollowing libe likhula. Bantwana bahle bakaThixo, baze bathi abantu abathunywe nguThixo kunjalo nje bangumnguni bengenawo amandla wokulwa nabantu abalandolela uhlokondima, bacinga into yokuba uThixo akasekho kwicala. Namhlanje uthi uThixo into ukuba ukunikile into yakho kakade akekho umntu onokuyixutha. Bantwana bahle bakaThixo, ilizwi likaThixo lona linjengomlilo, bangazenza izinto abazenzayo kunjalo nje babe ngathi bakhulu kunawe. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa ilizwi likaThixo apho lifike khona lizawufika libaqwenge, ngoba ilizwi likaThixo linjengomlilo. Ngoko bazalwane, ithi le nto ukuba uThixo uphile ungayeki ukusebenzisa isiphiwo osinikwa nguThixo. Nokuba kukho abantu, kusenokwenzeka aba bantu bajongileyo bangumnguni ucinga into yokuba bangapha kwakho ngabantu abafuna esi sakho isiphiwo, kunjalo nje bangasithatha bakuvalele wena engontsini, bamane bezobuza kuwe into yokuba xa kuthe kumela kwenza njani, ugqiba baphume baye ebantwini. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba kakade siphila kwixesha labantu abathatha izinto zabantu bazenze zabo, bathatha izinto zikaThixo bazenze izinto zabo, base baye ebantwini kuba befuna udumo, kunjalo nje befuna nembeko ebe yeyabo, balibala ukwenza into yokuba into iphiwe nguThixo yenzela into yokuba mayiphilise abantu, hayi into yokuba inike wena uzuko.
Ngoku Thixo uthi njengoba aba bantu behleli nje bafuna ukuzenza izinto zikaThixo bazenze zibe enkulu bathathe ngapha babeke kubo bathathe ngapha babeke kubo kukho abantu abenzelwe amaphupha kukho abantu abenzelwe ilizwi kutheni wena ukuba mhlambi ubona le ingangathi iyasebenza ubhekele kwelokuqala uthi wobona isebenza leya ubhekele kwelokuqala hlala kulento uThixo akuphe yona. Uba uphiwanga mhlawumbi umele ulandela abantu abaphiweyo wena ungaleqi izinto uThixo angekakuniki zona mhlawumbi ulungile into yokuba ube ngumlandeli kaThixo ungakhokeli bantu abuThixo engakuphanga nto. Ngoba kuzelixa apho uThixo azawutshisa izinto okanye umlilo kaThixo ozawubulala zonke izinto ezingezizwe zakhe kuvela into yokuba izinto zikaThixo ibizeziya kwasekuqaleni. Umprofeti onephupha makalawule iphupha. Umprofeti onephupha makalawule iphupha. Onezwi likaThixo makathethe ilizwi likaThixo enyanisekile. Hayi into yokuba uxokise ulahlekisa abantu kuba ufuna uzuko lubelo lwakho. Sinabantu bawumnguni abavalela abantu abaneziphiwo zikaThixo kube sithi wonqena into yokuba mogqithe phambi kwabantu. Sinabantu bawumnguni abacinezela abantu abanesiphiwo ngoba ngamanye amaxesha bawumnguni kukho umuntu ozalwa nayo le nto wena uyifunayo kunjalo nje akho nto onoyenza ngaloo nto umuntu ngoba yena uzalwe kunye naye uThixo umphe esesizalweni wena ungayifundela kunjalo nje ungayilandela ukuba uThixo akayinikanga wena akakunikanga kuphela kodwa kukho abantu abangayiqondi iyo loo nto into yokuba ezinye izinto abantu bazinikwa nguThixo kunjalo nje azinawuthathwa mntu ezo nto ufika abantu beqinizela abantu abaneziphiwo zikaThixo kuba becinga into yokuba bangazehlutha kanti uThixo uthi ngexesha lakhe ilizwi lakhe liza kuqwenga yonke le nto ecinga into yokuba izinto zikaThixo zifanele bona. Kuthena abantu belibazisa abantu bam nje kuthena abantu besithi abantu bam babaye kweqala kodwa abantu endibathumileyo naba bakhona kuthena abantu bekhwaza kakhulu nje into yokuba bona babekwe nguThixo bantwana bahle bakaThixo kodwa abantu bakaThixo uyabazi uThixo kuthena abantu behleli nje bachitha ixesha balandelisa abantu izinto ezingazizo ezikaThixo ilizwi likaThixo linjengomlilo lizabangqungqa abo bantu avela uThixo. Ngangathi lo mfo umane baxelela into yokuba le nto niyenzayo zendazi into yokuba iyabonwa anizosoloka nizimela emva kwehloko ndiba anizosoloko nizimela emveni kwe-testimonials zabantu abalikhulu uThixo ngexesha lakhe uzanibhenca anibekele ubala. Ngoko ukuba uthatha into engeyo yakho ingakumbi ukuba ufuna uhlutha into kaThixo uzulumke ngoba iyeza umlilo okanye liyeza ilizwi likaThixo liza kungqungqa njengomlilo. Mhlawumbi kwelinye icala bawumnguni mhlawumbi kwelinye icala kukhuthazwa nabantu abaphiweyo nguThixo. Ewe baninzi abantu nibabukele kunjalo nje bamnguni abantu abayiphiweyo into nguThixo bayayazi isebenza njani ngamanye amaxesha bade basindeke into yokuba kutheni baninzi nje abantu abenza lento endiyenzayo kodwa ingangathi abayenzi kakuhle uzothi uThixo namhlanje wena imakancikane ngoba amandla kaThixo njengoba ucinga akutyhobozeki kule ndawo uzawuqhekeza uThixo ibe khona indlela yokudlula.
Ngoba ilizwi likaThixo liqhekeza nengqondorha. Uthi apha kule version yakho ofunda kuyo liqhekeza nelitye lenyengane. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko ukubuphiwe nguThixo, hlala emsebenzini wakho, ngoba ilizwi likaThixo njengocinga wena into yokuba aliqhekezi liye ngaphaya, ilizwi likaThixo selifikile kule ndawo kumele liye kuyo. Uzungaphazanyiswa ngabantu abaninzi abenzi ngathi bayayenza lento. NguYesu Kristu ngoku nangona phakade. Amen. Bawo, ewe dada. Umlilo uba uyakhumbula ngulo ukwaze ukuthi inyoka izifihle phansi kwekhuni. Ewe dada. Kodwa yakuhlangana
nobushushu Nkosi yami. bomlilo yaphuma ngapha. Tata. Kuthiwa aba bazalwane indlela lebebe corrupting ngayo. Nkosi yami. Bebe kwa inkokheli zaphayana bezingene etyalikeni Tata. zifike zibe ngamakholwa agqibeleleyo Nkosi yami. ungafunga ukuthi ukuba anokunguluka namhlanje azokufika ebekelwe isitulo phambi koThixo. Nkosi yami. Kodwa xa udibana nawo ngaphandle udibana nezirhalarhume zezihange eziphila indlela yokuzithandela, kodwa umlilo ufike apho wona wohlula indoda kaThixo kwangeyiyi indoda kaThixo. Asikwazi thina umhlawumbi ukuthi lona ngumprofeti kaThixo, lona ayinguye umprofeti kaThixo, kodwa umlilo odlayo wona abantwana abahle bedinga ukwazi ukubonakalisa indoda kaThixo. Abantwana abahle bedinga ukwazi ukuyibonakalisa indoda kaThixo izimele phayana ubone ukuthi thini lona akekho umlilo kaThixo kuyo. Abantwana abahle bedinga ngoba umlilo kaThixo uthi xa ufikile ufike wohlule phakathi kokaThixo nokungekho kaThixo. Abantwana abahle bedinga khangela, abantwana abahle bedinga yiphutha okanye endleleni babahle bedinga apho umlilo kaThixo avele ebusuku abe ligqange lomlilo. Bedinga abakhokhele abantwana bakaThixo endleleni babahle bedinga ngoba umlilo kaThixo babahle bedinga ufika umhlambi singayazi ukuthi masibheke phi, afika umlilo kaThixo asikhokhele ngoba uhamba njalo umlilo kaThixo. Umhlambi nalapho abantwana bakaSirayeli xa begodola ebusuku nglo mlilo afika umlilo kaThixo abafudumeze ngoba umlilo kaThixo exesheni lokugodola kwethu babahle bedinga sibethwa zizinto zephakade afika umoya kaThixo asikhamfathe ngoba umlilo kaThixo awusebenzi babahle bedinga ngehlobo elinye. Sinayo lento babahle bedinga uThixo yokumlimitha emekweni zethu babahle bedinga okanye abaprofeti bamlimitha uThixo bamenza uThixo esebenze ngehlobo abafuna ngayo. Ukubana awuyenzanga into ethile umlilo kaThixo soze usebenze uthi uThixo ukuze usuke okanye uncedakale kwesisifo unaso. Uthi uThixo ukuze babahle bedinga ufumane ubutyebi enza into ethile mthenga uThixo ukuze ufumaneka. Kanti uThixo yena babahle bedinga akathengwa nesentu. Ufika uThixo babahle bedinga abesisombululo umlilo kaThixo ezingxakini zethu. Babo indawo enabantu bobuxoki yafa lo ndawo. Nkosi yami. Babo siphila kwilizwe elinenkokheli, kodwa ezinye zezinkokheli ayizonkokheli nca. Fike izizwe ngezizwe zisifa ngenxa yokuba endaweni ephezulu kubekwe umuntu ileqileyo la ndawo abe engayiphiwanga okanye engazalelwanga la ndawo okanye engayikhulelanga ngendlela eyiyo la ndawo. Ngoko ibangele yonke into engaphantsi kwakhe ibe nokufa phakathi. Bekhe ndava ngelinye ixesha kusithiwa esithi omnye umuntu kwi-interview into yokuba kwa kwi-industry le ye-entertainment ifile ngenxa yokuba abantu esibabukelayo asingobantu abayiphiweyo le nto yokuzidlalisa abanye abantu okanye into yokuekta. Kukho abantu abathanda nje ukubukela okanye abathanda
i-attention, abantu abayiphiwanga. Uzuqonde nabantu mhlawumbi ingangathi ngoku abasayithandi kwa TV leyo, ngoba ingangathi abantu abasadlali ngendlela efanelekileyo ngenxa yokuba kungene abantu abangayiphiwanga le nto. Mhlawumbi nasemculweni bawumnguni sibona into yokuba ngoku abantu abasazazi nee-artist abazithandayo, bantwana bahle bakaThixo, ngoba kungenelele abantu abakwaziyo into yokuba izinto maziviwe ngabantu abaninzi. Bantwana bahle bakaThixo, athi umntu ungumculi kodwa ezantsi akayiphiwanga le nto. Bantwana bahle bakaThixo, neenkonzo zethu zide zafa ezinjalo nje, ezinye zikhona nezivaliweyo. Bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yokuba ngaphakathi kungene abantu abangaphiwanga into yokuba mabakhokele abantu ecaweni. Bantwana bahle bakaThixo, bathathwa banyuswa babekwa phezulu, banqunqa into kaThixo bayikhuphela ngaphandle. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko ithi le nto inobungozi into yokubeka abantu endaweni babe bengenazo iziphiwo abasinikwe nguThixo. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi lo mlilo ngamanye amaxesha nguwo lo ubangela zonke izinto zibe ngathi azisebenzi. Mhlawumbi singazazi into yokuba singavotela bani bawumnguni, kungenxa yokuba sithathe abantu abangayifanelanga, kunjalo nje abangayinikwanga laa ndawo sababeka kuyo. Kunjalo nje ngamanye amaxesha mhlawumbi basixelele into yokuba oyena mntu ufanelekileyo endinombeka ndim lo, waze wabeka umntu kulaa ndawo wabekwa kuyo, wahluthisa sakhe isisu, walibala into yokuba bekumele ukhokele abantu baphume entluphekweni nasendlaleni. Bantwana bahle bakaThixo, loo nto ithi zesibalumkele abantu abanyuka ngokukhawuleza. Bawumnguni kusenokwenzeka into yokuba abo ayisingobantu abathunywe nguThixo. Loo nto ibangela into yokuba into eninzi ife ngenxa yabantu bobuxoki. Bawo silumkele mhlambi ukugwetywa, sisebenzisa ilizwi likaThixo. Silumkele ukuba yibhorho yabantu abawelayo baye kuThixo. Nkosi yam, Kanti thina asiyi kuThixo. Silumkele bawo ukuthi silapha enkonzweni kanti sibulala into kaThixo. Bangela bahle bedinga simane sithetha kanti loo nto ayiphumi kuThixo. Bangela bahle bedinga andinguye mna umprofeti. Bangela bahle bedinga kodwa into endinqwenela ukuyithetha umntu omameleyo apha ekhaya. Bangela bahle bedinga impendulo yemithandazo yakho. Bangela bahle bedinga iyeza bambelela kule ndawo ume kuyo. Sufuna ukumncama uThixo. Babedinga umhlambi kuba imeko zakho untwanye imithandazo yakho ingangathi ayilungi. Babedinga uthi uThixo masizokuxelela namhlanje ukuthi babedinga bambelela kule ndawo uThixo akubeke kuyo. Babedinga umhlambi zikhona izisombululo apha ecaleni kwakho ezingangathi zimfutshane. Babedinga umhlambi babedinga zikhona impendulo othi ubona unokuhlanganisa lena naleni into ingasuka iphume entweni badeni bahlitinga lento uyikhangelayo. Kodwa sizokuxelela namhlanje uthi uThixo babedinga ongumlilo odlayo. Babedinga uThixo uyihamile ekwazi ukuqhekeza ilitye lenyengane, angayiqhekeza nale meko ujongene nayo, angayiqhekeza babedinga nale nto kudala ujikelezana nayo, angayiqhekeza nale ntaba mhlambi ujongene nayo ngoku uthi xa ujongile ungaboni ngaphaya. Babedinga kodwa uThixo ongumlilo odlayo oyihamile uzokwazi ukuthi ayiqhekeze ngoba utsho uYehova. Bawo
abantu bazawusebenzisa okanye amaxoki azawusebenzisa ingxaki yakho bawumnguni ukwenzela ubalandele, ukwenzele ukhuphe noba yeyiphi imali onayo, kuba wena usengxakini ngeli xesha udinga noba loluphi uncedo. Ilishwa esikulo bawumnguni kungenxa lelokuba abantu basebenzisa ingxaki ezizizo zabantu, bathi bazabanceda ngoba bathunywe nguThixo, kanti bona bafuna uhluthisa bona ngengxaki zabantu bakuthi. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko bazalwane, namhlanje ingangathi kuthiwa ewe kona ziza kwenzeka ezo nto, kunjalo nje ngamanye amaxesha ziza kubangela ulahlekelwe lithemba, kodwa ilizwi likaThixo alohlulwa nto. Bantwana bahle bakaThixo, ewe bona baza kohluleka, kunjalo nje baza kubangela ude uhlale phantsi ungafuni uncedo, kodwa namhlanje sizokuthi ilizwi likaThixo linjengomlilo. Le ngxaki likuyo okanye le ngxaki ukuyo, le mbandezelo ukuyo ngeli xesha, uThixo uyijongile, kunjalo nje wena ungayeki ukuthemba ilizwi likaThixo, ngoba ilizwi likaThixo ngabo abantu abalaziyo bamnguni bathi lilo elasephula imithi yemisedara phezu kwentaba yaseLebaloni. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko uyasixelela umbhali into yokuba liqhekeza ilitye lenyengane. Bantwana bahle bakaThixo, le ngxaki kuyo uThixo uzayiqhekeza kubini, kube kwindlela yokugqitha uthi ngomso uThixo bendicinga into yokuba kanako ukundinceda, kunjalo nje bendisendilahlekiswe nangabantu ebesenza ingathi bafuna ukunceda kanti basebenzela ubuxoki. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizokuthi ilizwi likaThixo xa abantu bekutsalele ezindaweni zabo kuba befuna uzuko olulolwabo, sizokuthi namhlanje ilizwi likaThixo liza kukhupha kulo ngxondorha, likunyundule kulo mgxobhozo okuwo, ngoba ilizwi likaThixo linjengomlilo, lilizwi lenkosi eli eliviwa bubumnyama bubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi ukufunda nokushunyayelwa kweYesu Kristu ngoko nangonaphakade. Amen.
Sinikele bawo, masinikele. Bawo, hayi bawo, hayi man, hayi Bawo, hayi bawo. bawo, xa ivaliwe incwadi mayivalwe Oh, sorry bawo. mayivalwe ba. Eke Sorry Gary. sibalulekile nyengane ba. Sorry. Ngiqhekeka. Bawo, kulo note yokuqhekeka, siyacela Hayi basi. bawo, qhekeka. Siyacela bazalwane, ningafani nalo mzalwane apha, nicofa usubscribe. Ningabe nilitshele. Bawo uzanibethisa ngabantu bawo. Uzanetha ndingahambi esitalatweni. Kodwa ke uba ukamcofa usubscribe, sicela ucofe usubscribe. Uba uyayithanda ke inkqubo yethu, ungawucofa ulike, uyishare ku-platform zonke ke ofumaneka kuzo. Xa somcofile ke usubscribe, likhona laqhosha le-notification bell kwenzela ukuthi ikukhumbuze ngentsimbi yesihlanu kwiindawo ke ozobe ukuzo. Umhlambi ungasepatini, ungasemjayivweni, ungasephi kuloo ndawo kuyo, ungaserenkini, ungasecaweni, ungasemngcwabeni. Kodwa xa ufumana iplatform yokuthi mawuthethe nomntu bebabini okanye emnye, uthi xa uyabantu abangacawe iyafumaneka phaa ku-YouTube, bhexesha ngomzalwane wakabonani. Ngamanye amathuba ke uyawumane umbhaqa ehamba nam ngalaa ntsimbi yesihlanu. Ewe tata, masibulele kakhulu ke nakubantu abasibukeleyo. Bazalwane ningalibali nje uba kumele kusubscribe, ningabe nilitshele nyengane. Bawo masibhala inkosi. Babo, masithandaze. Yisewe Nkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, sincede ke Thixo. Phofu ke ndikubone apha kum, Thixo wethu olungileyo. Utyala ithemba kum, Thixo wethu onamandla amakhulu. Ndikhupha Thixo wethu ezingxakini, Thixo wethu onamandla amakhulu. Kodwa Thixo wethu olungileyo, ndicela nje Thixo wam onamandla onke, uthi eli themba ulinike mna, Thixo wethu olungileyo, ulinike nabasekhaya, Thixo wethu olungileyo. La mandla Thixo wethu olungileyo uba ubundinike wona, Thixo wethu olungileyo, uba mandijongane nengxaki, Thixo wethu olungileyo. Ndicela Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo, uwasebenzise nakubanye, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo. Bazothi nabo Thixo wethu olungileyo, undithathe apha, Thixo wethu olungileyo, wandibeka phaa, Thixo wethu olungileyo, unobubele ngam, Thixo wethu olungileyo. Siyakuthandaza ke Thixo wethu olungileyo, thandazeka Thixo namandla amakhulu njengoThixo. Alaba ufefele Nkosi yethu uthando nobudlelwane nobumoya ingcwele bungaphumla phakathi kwethu sonke ide ibuye Nkosi yethu izolanda ibandla layo ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Amen, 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 Ukuba ubuyile ecaweni lecawa lesiyenzele wena, ukuba khange kuye ecaweni ngoyena mntu ebesiyenzele yena lecawa. Ukuba ke kunye noba ukhiwa phaa kwitho lecawa besiyenzele wena, ukuba ke uko pipe, ukuba usemigqomeni, ukuba usecaweni, ukuba usemsebenzini lecawa besiyenzele wena. Ukuba ke uye weva intswahle emane sitsho phaa emva, sicela uxolo landlord bethu balwile namhlanje. Masiphinde sidibane bazalwane kwicawa ezayo ngentsimbi yesihlanu. Icawa yabantu abangacawiyo ebindim umbhexeshi uSihle Bonani, ndingahambi ndedwa, ndihamba no-Anele wakwaMnguni. Le icawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo, uthandaza kaBabayeni landlord. Enkosi. Papa yini, Papa yini, Papa yini.